Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP ni yakarwi phainai rokno chwng taisa lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chini oroni thangwi BJP ni tei BJP join rwi taisa chini oro phainai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. 16 Mandainagar Polilpur constituency ni bising khopjak Champaknagar bisini Wadalwng kamio Bidamohon Sadhu Parao nokhla panda khlaijakha tini April 4 salmari srang salo. Nokhla panda khlaimungo manjagwi kha 16 Mandainagar Polilpur constituency Tipra Mothani candidate batainai Jiten Debbarma. Nokhla panda khlaimungni yagulo Kasidas kamio BJP bodol yakarwi nukhung khungthamni khorok 15 voter romkha BJP ni bana. Tei kwtal phainairokno lamsoka bana yapharwi 16 Mandainagar Polilpur constituency ni Tipra Mothani candidate Jiten Debbarma. Asole abo sasogwi mali abo kisa wi thangkha, mistake wng thangkha. Omtwi omtwi rok kisu kisu ano kisu borok kotokha kisa. Omtwi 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 rwkha, pura saliya, jai hok, hwnkhe aboni bagwi thangmani. Hwnkhe ang bairi naiphikha, hwnkhe nokro bo kisu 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 wngkha, hwnkhe aboni pore phirogwi phaidi kha, obo wng glak, bubagra bai tong phirma chawano hwnwi taisa bono kobogwi ang ma sari kha ta. Norok nukhung kaibwswk thanglaimani? Chwng tin family. Tin poribar family? Ta poribar. Tin poribar ni na? Voter 15. 15 voter. Borok le boma hai lubon phunugwi nono twlangmani? Lubon phunukmani hwnkha khe to koto kisu no phunukha. Hwnkhe abo aswk oro saliya. Tobo ang obo no phaiphikha ba saliya ta aswk. Sukma Debbarma. Oh, nwng o BPC? Champaknagar BC. Champaknagar BC bo kami klai? Kasidas Para. Kasidas Para na. Hambai, chini media takhuk chwngno. Chini bwskang 12 tarik, je chini April, chongmari no kitingwi chini TTAADC ni. Mo chini 16 Mandai Polilpur area o kwlaio, mo Champaknagar BC. Chwng o jaga o chini Gorwa Sobha rok paimani yagulo chwng belai khe saka khe mwnwi kothok hai bo kwlaio. Even tam sanai borokno chini norok takhe swkango nukha na, same omo kahaino hinwi mano. Tamo hwnkha khe chini khorok bwswk wngwi kwlaikha norok tabuk. Nukhung tin family ba char family hai miya o hoito Tipra Motha tongmani borok agi, kintu Tipra Motha no kisisa jorani bagwi borok bui bai misleading khaijagwi, misguide khaijagwi borok miya o BJP bana romkha hinwi nai social media rogo viral wngmani pore, tini tei waisa borok bai kwrwngmani abo actually borok muchungwi thangmani ya. Borok abo borok bai rang puisa kisa rwna hinwi hwnjagwi thangmani hinwi chwng khnakha. Hwnkhe aboni yagulo borok tini tei waisa borok sak sakno uansukha je na, tabukni o jorao chwng bubagrano yakarwi kubun jaga thangkha, abo chini Tiprasa dophani khoti, Tiprasani hamkraini bagwi abo kebo wngwi bachanai. Aboni bagwi borok tini tei waisa borok haino hai tini ano ringhorkha, tei abo hai kheno tini o jagao borok tei waisa chini Tipra Motha eba bubagrano phan rwna bagwi tei waisa chini bana rom phaikha. Aboni bagwi borokno belai khe khabai khubai hakhe hambai ma rwo tei lamsogwi naharo. Tei tini o pandao chini logi tongo chini TTAADC ni kwcham ex EM, borok mwnwi Sir Chandra Doi Rupini. Tei joto warriors rok borokno chwng jotono kha kaham bai borokno lamsogwi nahaphiro. Mo kisa jorani bagwi hoito kisa lama kwrwi thangkha. Haiphano kok kwrwi nogo nogo sokphai phikha, aboni bagwi borokno chwng belai khe khabai khubai hambai ma rwo. Hambai.